martanya kita. Ale Tuhan Jehovah marsawar kami doho sonari pakule ni kami Tuhan marhite hatam nabariyom. Amin. Hata itu hata dihita di bagasa tikyon imana liene syabu kunabadia Hebrew 2 ayat 1 sohonon malidokon siuluan do hata di debata di bahini naik mambuwa gumusta maniyok hata mamtabegi unang tung di bawah hita ay gari hata nani hatawan niya kasulusuruani gari hokdo jalana sa pangarosion do hatoison mangara pangaloson nahubba tagam mahadong dapat hatorusata molo tatoison halwaw na say gudami pola do Tuhani makatahosa imulanay jalamomos ipasahat akan omegesa kuhita ay dohot do debata maka tidak kon marhite-hite akatada dohot halongangan dohot ragam dipapahenan halugon nang marhite-hite tot diperbadia nasinagihon naguru lomo ni rohana somoni usahatna horas malihita damang do dainam selamat hari Minggu malihita dihita na diholo di bagasan Tuhan Yesus Kristus hata itu hata dihita di bagasan tikyon imani Minggu pasal kedua luhur dum Trinitatis tulu Oktober 2021 ima na diberiton di buku Hebrew 2 ayat 1 taringo keselamatan daripada Tuhan halwau nasian dewata paningotan manang sipaimo tung di hari kokton salu jormane sudero jorma butu akasipaimo sudero jorma butu do akapoda molodang di paimo jormai totu masih lomona masih baik akololona ujungnya apa terjadi masih baik lomo nabi gudang hinasiga murdangan aturan alai jodoh harta masih baikmu tadokon tabigi jujur di tahun jujur di tabigi persoalan dalam daina nungare taulah nunga tabigi taulah somono contohnya sering kita ngedokter somono toy madah dai tamudah di dalam unang kencang buah motor mana kereta jujur baru sering kita dokter semarang mana udah dilalada unang bola mamamiako buah apa sama maluan asa ya sering ninggit-ninggit penuh di pengertaanmu udah orang masuk mani asa-asia oleh pacaran sering bohong orang mendoteina orma kata sipaimot na sering ditabigi alai sering kotaulah ni halak nama Jason mana naso mangului hata akaboda si somoni jalon nama tibana tihas jalon nama anamasa tibana alai mo nakani taulah hata podai nakani tabigi jala taulah domusenai anamasa gabe malua mahita siya parmalaan malua mahita siya namasa naso diharong rohat ido alana tabigiri jada tauido hata udah nanti kasahan kita ujungnya baru mahita siya parmalaan alai modal tabigiri ba
dua hulun nama hita mabaw nama hita nama itu musena marhite hatani Tuhan tasadario epistel apostol Paulus mengalihkan doa kapuda sipaino dilihat di mana kapuda doa kaise doa kahalak jala halak pe asa bege mabege asa tali nasida maparadate honang binigidai unang dibege alian pakao dibere ngalidan pakao dibege alai dan diatusi unang manasomoni asa unang mago roha robot haporsionai di dalam roh dainam ra digia behita jododo ta hadapi sesemonon saya dulu halak na saya ulu mamula-mula ada dulu dihita pamula-mula ada dulu halak na si teriun orang na mamula-mula orang mabebada contoh na semonon si sahalak ko di usipot di bana lagi betulan orang dengan pasaran ada orang kesana di dogma berbuat tong semonon do udah kuru di hatarai itu mabek kusiga ayo mabekor ka bisa monin na usunya ala dibigi hata pamulo naik ke musina mulu kiban ujungnya di dua rumah kira nama bawa nama aci senak kalingan tangarullah ta'ala di dalam doa inam mau tabahi udah apostol Paulus di painu asa mosi tabaniyo hata itu hatta asa unang dia polisi alai hok kita, gomos kita, maniok hatan itu hatai. Muai muludunggo mata gigi, taulah. Muludunggo mendapat kita persejalan, masyadah kita syarhatan itu hani. Unang syarhatan mulai masyadah kita. Alai syarhatan itu hatta, masyadah kita. Sian iya sirohata, sian iya sniade-adeta. Totu bagaimana ikut setia kita asa buhak asa majawi asa unang di bawah kita asa mandiaku kita asa di bawah kita ikut tuhape taparrohahumma taturehumma sebelum dia hatan itu hani di mulutku di ngolumuna asa tabuani di bagasan rohat tauzunah dami na sumurma na mangaramoti mulutku na mangaramoti perkara yuatta na mangaramoti hita salutna na mai kusena di sonbur tatu sidamang doh daina semua dia hatani Tuhani di pasahat surusuani do hatani Tuhani di pasahat surusuani dum di pasahat doa pena hatani Tuhani nasa pangalosio do hatuisun mangala pangaloson nah bab dido pelanggaran dan ketidaktaatan mendapatkan balasan yang setimpal aka na mangalo Tuhan di bata tayong mulhala na mangalo Tuhan di bata jauh niman noman baloson jauh niman non sono dia pangalahona dalam di mulut. Jadi apa yang ditahu itu yang dituai. Ada dua itu takwona. Itu. Nama itu musena. Apostol Paulus payaw ko nasa Tuhan asalang pigit mahita maradatego ikon na pinasahat di susuanido garu hotdo. Umpahinido unang mata persuada ngahapena di pasahat di batahan bauni kuhita ngari pasahat be kuhita unang beta persuada di bagasan urutta unang tahu persuada di bagasan kuhatta hanang pinasahat na itu hita pengorbanan Tuhan Yesus yang diberikan kepada manusia unang hita ta persuada nung ngajelas di hokok dohita marhiti harona sampai boleh bana di pinasilam mati bana atong terpersuada be dalam be nama ini musena porsi yang
hita dalam doh deina halwau na siang debata naik kordo di hita. Jadi halwau na debata yang namanya porsia hita ikut di hita bayi unang dibuat harap unang dibuat pengaku senak penyanyi narolah mengaku hita alai halwau na pinasahat ni debata hita jauh tamai di hita mai naik kordo hita asa buha alai setia hita tu perdalan di muruton setia hita tu dia tu haposiata tu dewata mulu setia hita tatani hom mahatani tu hatta mulu setia hita hamat roma hita berminggu unang menalas berminggu alai pulau nasi itu hatot tu hita alai mulu berminggu namolat jauh masuk nari roma minggu masalah Tuhan ini dido hasa teori petari dalam nama itu sena ringkas nomor 2 matania alam jauh masuk nari kadang ada untuk namai dalam matanya aku nama baik dan pola atau ya mak asal lewat tuh matanya ini atau maksud matanya yang nama sini ini dalam daina dalam hasa jauh matanya nama ini usia madok mau lihat kita pelibatan sigar bani 3 hari kita di bawah sabda 5 mau lihat pelibatan di bagasan itu menjadi jauh dalam daina yodol kita madok mau lihat kita pelibatan Tuhan mau lihat mana di bagasan sadarion buya pemula di bagasan sadarion naik pemulaan ido pasah mulai dari mana puja hutan Tuhan dari Tuhan pasu hutan Tuhan dari Tuhan atau baru-baru dari Tuhan iman di pernah modal mulai nama ini memuji debata atau memuji debata meida lah mandokon kemarin dari mana meida kemarin dari Tuhan meida kalau mau kemarin yang kahemu dia sering satu di mana ditari alai mulu si debata main leba nama itu sena dogma pasangapon buat di debata bulu kita pejolma dan nomor harta buat tau diri dah jolma alai goha mulu di pasangapi jolma hita buat tau ama lasia harta kan nasadong buat ke sini hono terlian nah nih alai soni malilata ikut bersama kota mahami di batai mau si bersama kota dan menghida alai di mata mata bersama nama ibu saya marlas kiroha mahita lah marua asa manusia haduau do pengorban mengahi di mata nunga tersilang ibana berpetani nakani nunga tersilang ibana hobinar silang nunga di baladi di baladi ini di baladi tu habena kuhita haduau di baladi tu hita inyana nasional sudinai nunga di baladi tu hita nagok lasiroha nagok dame di baladi tu hita ido habena na pinatulena na pinalumehon na hita ditikisa tia hita ditiki olo hita lawan bagau nasian dibatai asal berdua manita dari nang tordita jalot kama dame nasumurun siang debata sonido saat na martania mahita Moliati Tuhan di bagasan minggon sadalion ujalo kami mahaluau nasian hoi malua mahami Tuhan siana kabamaram siana ka ihot-ihot disibolis margogo mahami Tuhan marhite-hite hatam na bajai jalaina Tuhan sanjata nami dinalawa maulawan dinalawa madalani parmuluan nami di bagasan Kristus Yesus martanya kami. Amin.